mwaziona lero asogoleri athu amene anayenera kuti ateteze ziko lino akuoneka ngati iwo chidwi choteteza ziko kupanso kuteteza munthu osauka alibe. Chidwi chawo chili pa ndalama. Musanamizidwe a Malawi, chisankho cha 2025 si chisankho koma apangana kale zochita. Ndipo musayembekezere kuti kuzakhala zabwino, chifukwa panopa mukapita m'makwalalamu muona kuti a MCP atanganidwa kumagula zovotera zimene zijazo akukavoteratu kale kwa aliyense amene akugudwa ndi chovotera chake pa mtengo wa 1000 akuchitengeratu kapena uziwe kuti ukuvoteratu. Choncho wamkulu wa meki musanamize anthu kunena kuti machini amene ajawo sadzagwira ntchito. Tikunena pano machini amene wawa ovotera si matematiki ili kudowa imene ikutenga ma network ochokera ku Ntchisi, ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mudowamo ndipo anthu akuvoteratu. Machini amenewa ali nyumba ya munthu ina wa business kudowako. Choncho mukamanamizana kunena kuti aye machini amenewa sitizagwirisa ntchito ndipo inu anthu opemphera ndikumayikiramo ndemanga ma CSOs ena ma leaders mwalandira kale ndalama. Ndimangoimba m'manja kumanena kuti ziko ili silizatheka ndipo Mulungu anayenera ziko ili aliyendere mwapaderadera, chifukwa ndi ziko limene limaoneka kuti ndilaling'ono koma zochitika zake za muzikomo ndi zazikulu. Ziko limene limaoneka ngati ndilosauka koma asogoleri ake ndi olemera kwambiri kuposanso anthu aku America. Ziko limene limazaoneka ngati ndilopempha koma mkatikatimo silimaoneka ngatinso ndilopempha iyayi. Choncho ndikufuna Amalawi padakali panopa nthawi yakwana yokuti muzidalire nokha. Iyi si nthawi yokuti muzidalira anthu andale, muzidalira anthu opemphera, chifukwa anthu opempherawo ankapemphera kale. Pano pa anthu onse opemphera amene tingawadalire, amene tikhoza kumanena kuti amene wawo akhoza kutipasa pemphero kapena kutipempherera kuti ziko liyende bwino ndi amene akulandira ndalamawa. Kutero kuzulo lija ambiri amene anapita ku stakeholders meeting ya ameki alandira kale ma billions. Kuwaona amene avaliramo kumanena kuti munthu amene idi ni munthu opemphera koma walandira kale ma billions. Kaye anthu ena amene amatchedwa kuti ma CSOs alandira kale ma billion. Kutero kwa amapita kumene kuchako atapanga kale ma meeting yawo okuti akapusise Amalawi. Choncho muziwe Amalawi kunena kuti mukuyenera muzidalire nokha ndipo musamukhulupirire mayi ameneyi. Ngati akufika size omanena kuti ineyo sinengachite resign, muziwe kuti waponda mwala ndipo zimene akupanga zija sikuti akupanga tu ndi iye. Pali anthu ena amene akuoneka ngati ndi innocent abisala kumphanga uko akungomuza mayi uja zochita. So kairo tili ndi opposition makawazi okhaokha amene akulephera kupanga manuva ndi cholinga kuti anthu muziko munomo achite demonstrate. Ati akuopa kunena kuti akamapanga demonstrate iwo anthu anena kuti akuderera MCP. Kodi iyeyo wa MCP nthawi ija akapanga iye mademo muja samakudererani? Vuto la ifeyo asogoleri ndi limene lolo tili ni mantha kwambiri kutero kwena asogoleri ena osusa akuopa kumangidwa. Ziko ili silili bwino, si matematiki iyi ipesa anthu a Malawi. Iyi inali nthawi yonena kuti inuyo a opposition mutengepo gawo lalikulu. Koma mukamanena kuti azinena kuti ifeyo tikuwaderera ndiye ifeyo tikupanga nsanje ndi boma lawo, muthera momo mmene mungathemo. Mayi amene anayenera kumpangira mademo anyo kuti achoke pampando pamenepo. Komanso osakhala kuti angochoka iyayi. Koma nkhani ya si matematiki isadzagwire ntchito. Izi tutakhala tikukuuzani time and again koma simukufuna kumva. Ngati machini awa muti mulolere bodza lawo limene akunenalo mulikhulupirire. Siku lina muzalira muzandikumbukira ino a opposition. Mukamanena kuti ifeyo tikachita demonstrate ndiye kuti mwina azatitenga ife ngati tikuderera. Iye uja amapanga demonstration kumathamanga deire ndiponso amachita kuswa zinthu kumaswa zinthu za anthu. Ndimene anatengera to bomali. Ndiye inu mukakhala ndikumagona ndikumakhulupirira. Nthawi ino siyo khulupirirana. Nthawi ino mukhulupirire zimene tikukuuzanizi. Chifukwa mukadalira apaki wose anagudwa. Mukadalira Masino de Livingstone ya Bulanta ya Nkhoma onse anagudwa onse opemphera. Mukadalira ma CSOs mukungozitayisa nthawi yanu. Anthu Masino de amene wa ankaima pa chilungamo kale.
ndikumadziwa kuti Livingstone ya synod ikangolankhula ndi zeni Blantyre ya synod ikangolankhula ndi zeni lero ndi awa Blantyre ya synod akulemba kalata yomanena kuti aboma likuchita bwino likupanga zitukuko zake ziti ati kumaliyamikira boma kuti boma la Chakwera likupanga misewu komanso lakhazikitsa commission of inquiry ya Malemu Chilima zinthu zokuti zikuchita kuziwikiratu kuti ndi script achita kukonza ndipo mukachemerere misewu yake yopasidwayo ndalama zochokera ku China ili ndiye muzikachemerera mungoziwikiratu kuti ndinu anthu a corrupt munachitidwa corrupted kale mabishop akatolika mulipe basi kumatafuna ndalama zanu anthu ankakudalirani kale kuti bishop akatolika akaima ndiye amayima zeni koma lero likulizi mabishop aja anthu kumalawi kuno masiku anowa asogoza ndalama ndipo ino anthu osauka mukuyenera mupemphere kwa Mulungu wanu kuti Mulungu aliyendere ziko ili mwapaderadera zikanatheka kuti ziko limathesedwa ndikuliyambiranso kawiri Malawi anayenera kuyithesa Mulungu alipukute ziko limene lili alinyenye ayambireso ziko lina chifukwa kumene kukupitako ndiye kuti anthu azichita kufa ndipo ayamba kale kufa anthu ni njala ndi imene ziko lili kuyendera so ngati anthu akufa panopa kuli bwanji kukubwerako kulibwereza ziko ili kapena usogoleri uku ubwereza Amalawi muziwe kuti tikhala pa mavuto koopsa zipani zimene timadalira asogoleri amene mmadalira kuti mwina akhonza kuchita tik ndi amene akupanga manthawa so asogoleri akunoko sanga pange mademo asogoleri akunoko sanga pange mademo amadalira ma supporters kutereko ngati mademo angatheke azapiteko ndi ma supporters koma asogoleri akuno ndi amantha kwambiri makawadzi kutereko amaopa unyolo kulowa mu ndende 5 minutes akhonza kukomoka ma BP nkati koma ziko ili laonongeka kwambiri tapita ni muzipatala mukaone ma patient kumene amachita kumamenyedwa ma patient kwauza kuti tiyeni mukagule mankhwala ku pharmacy njala mene ili padakali panopa fetereza amene kulibe zonse zinasokonekera kuno ku Malawi chonje nafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti zija ndinkakuuza zija ndi zimenezi ameki aja apangana kale ndipo palibe so kusintha iyayi ngati sitiima ife nji Amalawi ndikugwirizana ndikupanga mademo okuti machini amene achoke chifukwa tonkhani ndikuchosa kwa machini komanso anthu amene alephera kulembesa cha NRB alembese tikunena pano ku NRB kuli azungu aku Israeli ndiye ndikumadabwa kuti kodi azunguwa mu office mwa kupanga mochani chifukwa izitu ndizanzika ndiye nzungu ndi nzika ya ziko lino tapita ni ku NRB kulilongwe mukaone anthu aku Israeli ali kumeneko tapita ni madera ngati aku Nchinji akudowa akusalima anthu akuchita kumagulidwa chovotera chijacho ndikumapasudwa ma 1000 kugulisa ufulu ndi 1000 kugulisa sogolo lanu la ana anu ndi 1000 ena akumagulisa sogolo ndi neti yeni mosquito net kunamizidwa kunena kuti ati eni mukalandire maneti koma mbwerese chanzika nditu anthu ena amene swali pa sogolo kulipa ziko lindiro ndi mafumu amene akusogolera kuti azilembesa anthu azitenga zolembesazo ndikumapita nazo kutiko ndikumapita nazo kwa DC lero lya anapero ntali manja akakunamize ni ma stakeholders kunena kuti machini amene wawa ndiongochita ya register pa ujene popali register machini amene wo apa ujene pa center panopo pali register nanga wapeza pa center poso anthu akukanizidwa kulembesedwa musapusisidwe ya Malawi zisankho izizi ngati simusamala zisankho izi zizakhala zongodusamo chabe chifukwa anthu ambiri sazavota chifukwa wani alibe access yokalembesa akukanizidwa kutereko zija anagamula akhoti zija kuti azikalembesa maderamu zimeja sizinatheke pena pali ponse zipangizo zokulibe akungopezeka mu cholinga kuti azioneka ngati akulembesa koma kuli phwando tapitani ku Nchinjise wa Nchinjiwu pawaliranji pasogolopo mukaone zimene akupanga minister wakumeneko wa ku Nchinji akumachita kumagula anthu kumayenda mudowa mu anthu kumayenda munkhota muje ni mukasungumu anthu akumachita kumagula chija chovotera ja ndi 1000 ndiye wina chazika kunamiza nikuti chimenecho si ati machini amene si obera zisankho koma machini amene ndi machini ochitira register muzalira opposition muzalira ena awa ndi awa akukangana ku UTM wa ena apanga convention ena akunena kuti convention imene siyolondola tafuna ndikuuzeni mzimu wa Chilima kuyenera uuse mutendere musavutise mzimu wa Chilima ngati simu kuchifuna chipani cha UTM cho nonse muchisiye
ndipo ndifuna ndikukumbuseni kunena kuti ainyaketu a UTM eni amene anayambisa UTM kuli Alan Ngumuya tikapena tingonena kuti pa number 1 pa Mai Muthalika. Kalista Muthalika ndi amene anayambisa UTM. Atabwera Kalista Muthalika ndikumakanena kuti ndikufuna chipande chinizomvekatu. Atabwera Boni Kalindo kunena kuti chipande chinizomvekatu. Atabwera Alan Ngumuya amene wazunzika koopsa konkuno ku Malawi ndi boma ilili la MCP ndizomvekatu. Atabwera Ngalande ndizomveka amene wanda amene anayambisa UTM. Wina ajasa kunamizeni choncho ineyo ndikupempha panopa kunena kuti ngati UTM imwatopa nayo chonde mukaibweze kwa inyagana yambisa kapena mukaibweze kwa akubanja chifukwa musamakangane munthu wamwalira mu Juni mo musipana athe chaka koma basi we ena agule ma uniform apasi anthu ena ndipo uyu kansala wa Kundilande wapanga chiganizo chopita ku court kupempha maloya kuti aambe kuchita protect makalazi a UTM. Ndamuthokoza kwambiri Baraba, ndikukuthokoza ndipo iwedi ukuyenera kukhala msogoleri weni chifukwa zimene zikuchitikazi ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Ena alephera ku convention akukana kuti atiyo sanalephere chifukwa convention yachitika kumene kuchako chimene mmatulukira ndi chani. Ndikunena atu ino amene mwayambisa system yokhala ngati kwapangidwa fertilizer wina wa Nyuwani 26 22 21 fertilizer wa Nyuwani chifukwa mavoti ajatu ndi NPK itu NPK 26 22 21 mavoti ajasana ulusidwe mambo sunathe ini kutuluka kusonza kuti mmafuna mutawina muli inuyo. Lucius Banda anayimba kunena kuti takumana tokatoka ajera mapeto ake anatola odusa chikwama lero tu mulendo uja amene sana ate 6 manzi ndi uyu watola chikwama nkhope zonse za UTM zonse zimene zinayambisa chipani asalamo ndi awiri basi onse a Nyuwani Makoni ndi Kalonga ndi amene asala koma onse anapita anzatu odusa ndi amene atola chikwama chifukwa chajera choncho iniyo ngati muchipani chisimu kuchifuna mukachibweze kubanja mzimu wa BN use mutendere. Ndizomvesa chisoni kuti lero muzikangana mmakoti kutero kwa ina atafuna itaniseso convention ina UTM ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake pazana nane nakuti ino akubanja you need to take control kuno ndi ku Malawi. Musaone a UDF aja amanena kuti chipani chinchawo sikuti ndi opusa. Musaone a DPP aja akamati chipani ndi chawo si opusa. A Ford akamati chipani ndi chawo si opusa. Inu mukaendera chizungu UTM yatera pompo. Ndafuna ndikuuzeni zimenezi. So ngati